Pamiarsa, Lembaga Legislatif Buleleng sampun muputang 10 peraturan daerah utawi perda ring warsane mangkin. Kawentenang perda inucap selanturnyane mangda digelis kamargiang eksekutif inggih punika Bupati miwah Wakil Bupati Buleleng. Salami warsa 2019, DPRD pinaka legislatif sampun muputang 10 perda. Punika mawinan DPRD Kabupaten Buleleng sampun muputang swadarmanipun ring warsa 2019 puniki. Taler kakantenang nglangkungan target sane sampun kausulang. Samian produk legislatif sane marupa peraturan daerah kaptiang sida kamargiang becik olih eksekutif pinaka sang panglaksana pemerintahan. Tiosan punika ring warsa 2020 sane jagi rauh, Dewan Buleleng nargetang pacang muputang 12 ranperda dados perda. Ketua DPRD Buleleng Gede Supriyatnan nlatarang, kawentenan perda sane kapuputang inucap nenten pinaka panureksa indik pakaryan DPRD. Pungkuran ngeninin indik perda sane kausulang luire saking eksekutif wiadin inisiatif dewan, mangda katureksain malih mangda janten sida mamargi. Sane dahat kautamang inggih punika kawentenan peraturan daerah sida kalaksanayang becik ring masyarakat. Eksekutif dan tiga ada ranperda yang sifatnya rutin seperti APBD dan juga perubahan APBD serta ranperda untuk tahun 2021. Sih bukan tergesa-gesa, tapi maksudnya adalah lebih efektif dalam pembahasan ranperda, dalam artian memilih, apa, menentukan, merencanakan ranperda yang akan dibahas. Dalam artian tidak hanya melihat jumlah ranperda yang dibahas sebagai bukti kinerja daripada DPRD, tapi seberapa efektif ranperda itu atau perda itu bisa kita, apa, laksanakan. Duaning sampun muputang 10 perda, pakaryan saking dewan kantun wenten sane patut kaselehin malih. Inggih punika para anggota dewan mangda nincapang rasa eling antuk ngamiletin sidak paripurna. Komang Yuda.